Beauty Tali Zoba, Iaga, Yokohama, the one time you kid, the Rota Mabana, Yahama, Malashan was so full of by day. Malashan was a good learning Sava, you read the caddy like Hagaba. Lugale, you have Malito two by Lugabale, Rota Malitule. The Rota Chalo, Yenny Pema La by Ele. Ua ngona khana su da kha cha da komuna de sa cha lo mala shen ko sai ko wang sa ba ma so bu aso sa ti ko so bu sa ko ri ba na ri lo bi ma pwe ta shang ma ko so bu sa ko ri ni ga sa ba ma ko ga do sai kai do ma cha kha ba na a ra ta ga le se sa da ku be twi ya ra ta ga sa ra ta man ko ma ti sa ya ga cha lo hi mala shen ko sa sa bị lo hay lo nha mà bùng châu trâu bùng châu tùy cho trâu bùng châu mà bị đồ đai cái đẹp bùng đai cái bạn à nên gặp nhiều khá bài anh ông bye bye